ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯄꯨꯡꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯟꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯏꯐꯪ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯪꯕꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯂꯨꯝꯅ ꯁꯨꯞꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯆꯠꯄ ꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯐꯥꯗꯤ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯏꯜꯂꯒ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯁꯣ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯥꯊꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯏꯪꯂꯝꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯈꯤꯗꯨꯅ ꯇꯦꯛꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯊꯥꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯅꯕ ꯇꯧꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯇꯝꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ 10ꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯟꯇꯛ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯊꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯋꯥꯗꯅꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯊꯥꯒꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯗꯕ, ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯝꯐꯥꯅꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯤꯡꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯤꯡꯈꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯥꯖꯕꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯣ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯪꯉꯕꯅꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯖꯦꯀꯦꯠ ꯂꯤꯠꯄ ꯌꯥꯎ, ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯏꯟꯕ ꯌꯥꯎ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯒꯨꯗ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡ." ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ "ꯒꯨꯗ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯈꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯂꯔꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯍꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯣꯛꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ? ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯒꯨꯗ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯨ, ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯣꯛꯇꯧꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯃꯩ ꯃꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯪꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯐꯅꯅꯕ."
Si haiduna tampana may hawgatliba mafam madugi akoibada nupa masasingdo ikoi na famli. Aduga makoy na haining basingsu ngangnaduna ngahaktanggi mamahangda pungsiksik na layra mamafamdo irang hiklang. Basyo makoy mayang imatawdo yeng naganok lipot ni. Rakes na, ima, ngasidi ka rin jang thongdoy no. Uti thongba chaningi thongbiyo ima. Suresh na, is uti chaningi kay. Hoy, uiba pendro ibungo. Uti ga saseladi ya, aying basida tomning manasirani. Adudaydi ozana lukham sida selakpadi ko. Mang sida ga tandan achaw ni pairaktoisi. Rakes na mukumai. Set ke sesa sanuda, aydi uti chaningi. Ko ima, thongbiyo ba. Tampa sunok tu na hairi. Ha, thongge. Nakoy na busaning nga din niya thongge. Uti thongdoy oiradi imasi yumdaga haluda pa yaroy dawri. Matsal mayam sanga niya ba? Yohena, hais, ay koy nga si uti sadora ba? Imasi di payhay. Yumdadi ay koy mana uti thongbiyo ga yaba nati. Yam na koy na sangi tabak ka amata nang din. Yumda layba day di niya. Boarding da layba ni hena nung ayre da ay di. Exam loiradi yumda tsalo mo hayra nina. Rakes na. Adudi kayo ne. Ay koy boarding da lay taba imanaba singsu ne. Mama mapa da boarding da lay na kapya hay na ripani. Nupi singsu aduga chamane. Migiti boarding da lay ning di hay. Ay koy school gidi boarding da lay ning bagi kapya hay doni. Si hay do na makoy masel nok mini. Shum na lay ringay o jawang lian changlak to na. Hey, noy miyam lao. Lairik pa na dapat tawra. Rakes na. Oza, inge. Wang lian na. Ay, masima, mangodagi na sawo payuga mainsalaga. Karigi ing mano. Lao, ima na sama haijara asani. Si haido na satra singado loy na magputokri. Nupa masasing dusu, hawaning da pahipay do na chatkri. Makoy miyam dagi kway dagi angang oiba. Class 4 ta kahabada ngay riba nawadi tampagi manakta tasin na famlagali. Mabu ubada wang lian. Hay lao da na, nang syo, dada mayam chana krisi, udro, lao. Nawa na. Sar, ay homework ta waloy re, ay yam ingi, imagi manakta ngayaktang laikigi. Nawa kaktani, makoy boarding sida angang lay riba si. Ato pa ni pa masasing di loy na mag-metric tagada bangaktan. Ado na wang na hayre. Oh, pare, ngahak layro. Ado ima, sado loy rabadi putok piro ko. Ima na loon basa sidi kayda hayro ni. How ba na ay paw basa takning mana niya ing magakang manati. Tampa nokto na. Hoy, loy rabani putora age. Si haydo na wang len susat kri. Chakum to the now baga tampaga kaktamak may hawri. Now was si anganga oy baga. Tampana su asuki matiklu na tawani. School si the tamba sadra singdagi hawraga o jana pawa tampada ima hayda na loy na magkaw. Kawfam su tokpani. Tampana makoy bumachagom na luna tsana tawri mani. Hasyum na tampa makoy mayamgi sapi kraba matung. Now busu sa pithak lamlaga wanglenda hayramduna mayumda amuklai. Nahan makhay di tampa mayumda handaba yawi. Umidang angang singsak pizaba loy raba matungda hanmana ayamban. Adobo nga sidi utigi mayan tiba amuk halak libani. Tampa magi mayumda mahak na tajaba mana masing singdagi. Uti thongbada thak na bagidamag ensang napi kaya heklaba matungda. School tam namuk laki tawrak patanjado da. Magi yung gahek yung tang na. Matam karami lay na rudraba yung kola do da. Nga sita lakpo oy batay. Ahalamat toglak to na tampada mun na yengay. Tampa siyo masida naw na lakliba oy ramalay kando na ifafadok na kore. Hay ma, tada! Yung si tada na lawbira bra. Awi biyama ay nalaw baning kolsi. Ibi manahit hang na ba yung sida laybra. Tampana. Hoy tada, masina ay gayom ni. Nung ay reda tada lakba. Ay so yung tang na bada, miya matalay taba sida nung ay trado na layram libani. Tole na. Ibi madi, kana-kana galay ba no?
Tampana, ay tomta lay tada, tolen, ihe. Ibi mag-iibungo ko, isa ay sugati amatalay tabra. Natraga na, mafamato patalay kibro. Tampasu ahalasi, nga sidateng na ba oy rabasu, karisu ko'y na nasam na dumakhay doray. Tada, ay seyong gapandreda. Imay pa na ay boy tanda po pirambani. Yung si ay gi ima babado gi yung ay sumakoy gi masama kak oiro ba na. Ima babagi seba tau bada yung pan kidre. Ato da gidi ahal lay na ima babasu lay kidra ba matungda. Ay suyum sida dumaglay retada. Tole na. Ado di ibiyama. Hausik yung sida ibiyama na tanta. Tampana. Hoy tada itanta ni. Ado tada gidi kana-kanaga lay gadaba na yung sida. Tole na. Ay suy tanda lay gadaba ni ibiyama. Tampana. Hay ma. Ado di tada. Iba ni manareda na. Ado di tada. Ako na wari amok sarasi, ay si matam si yadre. Horendo, tadagian sang sana na ba ay karatin jaraki. Ado di tada ay amok sa sere ko. Si haydo na tampa, hatu school tam na satri. Tolen su tampa na satki ba maigay do da yeng do na sholawi. Ay na tawag kando na laglibat habag singa siga. Ado bo, mamatanta yung sidalay hayrabanin na. Toydok na di waningay oydeda. Mahak nagtana. Ato pa yung singsidi. Kara-kara dumaglabise. Hoyda. Iye nga bahay ba doon? Asyum na tampa. Hatu-hatu lakpa na. School yaw rabada. Saktong ba hokri. Makoy school la si hausikti. Exam loy kibadagi. Syuti tado na layri ba oy ba na. Ang sing school ka narakti. Metrik taga ba ngang sing karakak mag school sida oza sing na layrik takli. Nga sidi makoy gi school sige mapuoy riba babudo. School da nganta na lai. Adu ga sadra sing do karay yang lamlaba matungda tampagi managda sanglak do na hayri. Ima, nga sidi kari matyal tara. Tampa su babu oy rambado da nokfitawi. Ado makutto di uti o liba oy bana tadok pa yada na kumai. Ay ma, nang oy rebo nga. Nga si di uti tonge, angang sing na saningi hayda na. Babu nok to na hayri. Ima ipya ma, karino ni ay koi boarding sibo. Ima tampagi hotel ga chak mana krene. Sidia, kari, makoy gi pungawari de yaw ba, tokning matok pa yaba, hiyay sin makudob aduga chak mana krene. Ang sing saningi da haibada imana tongba na hekta halinya. Ay sunga sidia boarding da saki wana padori bara kangdreda. Tampana sakro. Ang sing se layrik sukan na pazarido. Aduga mayum da sulayban na tido. Adu na mapukning nung siki ni haida na niya. Ay na makoy na saningi haiba sida tungange kalibani. Babu shore sang nohon tado na hairi. Asengba ni. Ima si asengba imani. Ay school sida ima na laybiba sidi ay laybag ontong na pagrabo. Ima tampadi yung pandi isa layba nati. Adubu mama mada sien gada ba minung sido di ima da amat tawata na hiksil. Adubu di isor na imagi isa amanik hak pidada na ay pawayawi. Imagi isa mayam pibiri basini. Tampasu babugi wado da noksay. Tampasi sahi hupumuk suraba no pini. Laikay sida layri ba, mangondagi angang oy ba, manabu hek halaba mi kuding magna, mangonda imakaw. Magi mingaw na, laikay sige mi ayam badi, magi asyang mamingga kang banati. Angang dagi hauraga, kuding mag imahay na loy na magaw ang aktani. Nung si mingaw ni. Asyong na numito. Sumhaw kiba na. Ang sing do numidagi sak pizaram laba matungda. Tampa. Numito gi oy na. Magi tabak loy rado na. Boarding da tong bayan sang do. Tengko lama da hap do na. Mayong tam na halag ledo. Sum na mahak na halag pa sida di. Numit asyong tarabani. Ado na tampa. Mahusagi mahusa. Ayeng bamarag ado da. Masyata sindo na. Mayong tam na lagli.
aduga maga yum thangna lairiba tolen khoida hana sanglaktuna shumangda leplaga kaurakli o tada tolen su thong hangdoktuna thorei ibema kari leiragi kaidawa yaura tamphana tada aine ensang khara pujara iye se tada mahau tangbiu tolena ibemadi ngasaidigi kadaida leirubano yumda leiba udena tamphana ai se tada ai khoi leikai gi school lama leiye aduda sak thongba nungti gi chatli aduna numidangi sak loiraga angang silo pijaramlaga ne halakli tada tolena adudi numit kudingi sumkanda hek halak prai biamadia tamphana hala itada ado tadagi mingbu kai kaubige ngasai su hangja hogdre aise tolena ihe ai su kawidana tolen kawi biama nangidi kari kaubano tamphana aigina tampha kawe tada adudi tada supot habi hauro ingmana suloy ai siyumda sangage tada ngasaidigi wari sanaribado tolena mangolda leplaga tamphana sumangda leptuna sanaribani tampha sumasadu ingladuna hatu senchat tawduna mayumda changkri tolen su tamphana mayum sangkrabada ensang tingkoto paiduna imungda sangai asumna ahingi matam oirakli hausikti laikai khungangado mi amattagi makhol takidri pungsik hek sikri inga ingbane mabala mata thoknakidri famungda nungai na tumnakri tampha shodu mangai ngasai makai sak ensang thongbada masadu soktharabana tap takai tumthakri tanjadudani isik sikna lairambadu thugairare hairaga laikaidugi hui kaya mana hauna khongbagi makhol tarakli khonglibadusu tamphana lairiba lairak aduda senduna khonglibani lairaktuda laiba mi ayambana hui singduna khonglibadu taraduna tumba yada mikap thongnarakpasu yauri adubu makhoi amata mapal thokduna yengodi tamphasu nungaina tumlambadagi hui singduna khongbagi makholdu taraduna tumba yada mikap thorakli adubu hayeng nganna hawgatkadaba oibana tampha namduna tumsinaba hotnaringai talaktuda makhoi yumgi na khada kanaguma mioi khara grong sinkibagi makhol tarakli handaki tampha oirum sarum tawrambagado swai mangkiduna mamit khangsingi aduga tariba makholdu karino haidana munna tasilai adubu haujiksu yena khaduda hangal handa mioi kaya chenbagi makhol tari tampha wakhalda huinaga khongmani huira sialiba sibo haidana khalli adubu huina senbadi amuksu mandi wakhalda karino khanna sarangna lairingai tanjaduda hui singna khongliba makholdugi marakta hanubi amana tapna na heduna singduna kappogi makhol tarakli makholadu tabadadi tampha hiptuna laiba ngamdraduna ta fuk hawgatli aduga famduna munna taduna lai adubu magi wakhalnaga pangta taba natri tasiyangna munna tasilabasu hanubiduna akiba khonjelda kaplibadudi adumak mayek singna tari tampha masadu akiba phawraklabani adubu karidi tawni yumsida mathanta laiba oibana tawfam khangdana famungduda kina lairi yak adumna lairaba matungda taramlibadusu phakigadra hairaga enadum tamphagi yumgi akoibada khonjeldu yamna nakna tarakli haina hui singaduna khongbagi makholdi tapna fakiduna amatta phau takidre adubu hanubi amana kappugi khonjeldudi hausiksu tamphagi yumgi akoibaduda mayek singna tari haina tampha tawrakliba matausida masadu akibana yomli
kari tauni khangdri. Tasengna mahak mapalda thoktuna karino kanano haiduna yengbasu ngamdri. Magi punsida asigumasi amukta thengnadaba oibana gyana ma ita tajati. Aduga amaromda kapliba hanubi adugi khonjeldu migi khonjel malabasu karigumba tabada yamna hainadaba akiba fauba singduna kappaduda kiduna tampha thoktuna yengbasu ngamdabani. Aduga midang ahingsida kananabu magi yumsida laklaga kapkadoribano. Aduna tampha tariba khonjelsi mina kappagi khonjeldi natre haibasi mahakta sengna khangli. Masi khanglabada hena masadu ithak thakatna kibana loirido. Ashumna ngihak khonjeldo taramlaba matung tapna fakri takidri. Hanagi matawgum siyek ngok laudaba isiksik mafama oikri. Taramliba makholadu takhidrabada tampha masadu kiba kharadi phari. Adu wakholladi karibu oiribano khanna sarangna lairi. Tapna nong sungan thorakli. Tampha su ahing adu ngahak tumlabasu mapung phanadi tumkhidrabani. Adubu magi nongmagi tawgadaba mathawdi kaiba yadabana nganna hawatuna masamu sengdoklaba matung school tamna sananabagidamak thoraklido. Mana thorakpada tolengi yumda haifeti yelami. Adubu hawgatri mali thongdi hangamdri. Tamphaso sumlakpana lambida ngarangi huyamna ahingduda khongkhibadugi mayamna wari sanahawdo mahaktarei. Adubu mana ngarang takiba hanubiya makappagi khonjeldudi kanamatana tadabago madugi matangdadi karisu panahokti. Masida tampha ngakpasu phawi. Maramdi makholadubu mahak khaktana taribani khalibani. Aduna wakhaldu Myanmar ma itatadi. Ashum lakpana school yauri. School yaurabada magi tawgadaba thabak sing tawba hokri. Numittugi nungthilgi matamni. Tamphasu makhwai angang sing adu chak pichaba loiraba matungda magi thabak loiraduna school dugi akoibadu khara sitsengba tawbiri. Oza wanglensu angang sing adu atopo oza na lairik taklingi matam oibana asum nungsa yaigi haiduna thoglakpada tampha na classroom sitseng na lairibadu uraduna tampha gi manakta sangsilaktuna hairi. Haima ima wadru tawbiribadubo yaresi ngasaidigi thongbaga thakbaga waramnani ima sunge hakta pothabiro ingsalakpasida nani ko ima. Tampha na hoine he hausiksi inge ko ahing sidi is ingwana loikhre bunga wanglen adunima ingbada kadaidagi hogatningdi adubu sinpham sinadi yadido adum hogatpata. Tamphana adubudi kaino ni he nganna hogatpasi phakrabajani inge haiduna thengni hek tum salubada numittu mai sa sinungairagdoribani. Asumna summa khoyani wari sarakpada Tamphana tolengi matangdasu wanglen wari tammi. Tasengmadi tamphaga yum thangnaramlibasi maga sagai makti thoknaba natti. Adubu tamphagi mapagi hangtaktagi adum laiminarakpa oibana makhoi nungsi sanana sum laiminarakpani. Adubu matamgi matung inna macha masu saurak sanglaktuna sel thum pairakpadagi khara haigatpa mafamda ingkhola malaiduna yum hongkrabani. Mayum hongkrabanina makhoina muk tolenda ingkhola siyon thoraklamlibani. Asumna tamphana wanglenda wari singdu sum tambadagi wanglen hairi. Adubu ima kaigino ahalsu oiraba mana yum hongaibasibo kai tawbagi oiraba sano. Hoi masa masuga punna hongakpa oirabadi phaba. Tamphana khangdeni adudi aidawna tawba ahal oiraba sala khangde dai bunga. Wanglena oirambasu yaima adubu anauba lakpanina yam kahina din naksinarun ima kanana khangni fattaba oirambraso. Tamphana adugumbadi mandeda
ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯂꯤꯡꯂꯞ ꯑꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥꯗꯤ ꯍꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯥꯎꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯗꯣꯏꯔꯣ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯗꯧꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯌꯨꯗꯅ ꯅꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯅꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯊꯣꯡꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯤ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯤꯀꯟ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯀꯟ ꯊꯣꯡꯕꯤꯌꯣ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ 이쌈 ꯆꯝꯅ 하이도락리바 와도 따바다 담파 녹도나 하이리 가이기 라이따니 하하 이마기 바사 얌라이 이사나 싸닝가디냐 통독숭아이 가이다오게냐 셰셰 쌍어 마빠한다 숨라이라디냐 잉가니 하행 이망한 날라게고 짱어 나우바수 하라우나 담파다 바이바이 하이보금 마콧 하이람라가 젠첸크리 Angang adugi matawduda tampa may thongdo makalam na mamonhoi. Aduga mayum tam na dumakchatkri. Asyum na sumlak pa na mayum hek yobaga tampa nga say makay di angang singduga wari sado na layba na ningsing udrabasu. Hausik tada ngarang manata akiba singdo ningsing laktuna masado akiba fawba horak. Numidang oiba na hena sukiri. Adubu upay di layta, yung sida layta ba di yadabanina. Karangan na tumlagi kan na, tampa imong gitabag karalway silamlaga, famong sangkri. Ngay haki matungda, tampa dumagtumtakri. Adubu, ahingi pong baro makay helak pa, ama tarakaw matamaduda. Tanyam tsada na tampa mikap torakli. Aduga makongkan hamning lagli. Karidi daw ni tampa makuta larte na mapaiduna yung githongdo hangduna thorekli. Thongdo hek hang baga magi yumdu shamduna kanagumba makhang sienki. Madubada tampa thanglamba khongthangdo chaplepi. Aduga masado swai lauduna ngaihak tuminna masilengdana leptuna lay. Adubu tampa makhong hamning malladuna akibado khangsillaga maningtamna thorekli. Aduga amang sang layribaduda sangsinkri. Shum na layri ngay tampa wakalda ngarangi mahang na takiba kiba makol sing aduga. Nga siya mong mahang na ukribado wakalda kanjin na sumkiba helaklam. Adu na fatloy silaga yumda sangagi kanna amang sangi tungado hangi tawi. Mana do na tungdo hek hangi tawbaga. Mapaldagi ngarangi adugum laraba hanubi amana kapagi akiba konjel hik singduna tarakli. Tampa makoldo tabadagi kongdagi ton pawbatu sungkiba kanghodi. Kiduna mapal thokpa sungamda amang sangdugi manungdang ehak layri. Adubu tariba konjel dudi mana layriba maigaya shumda shumchang silat pugum tawrakpaduda. Tampa sor sang na honduna machildo makut na melaga akiba do khangli. Tasing na mahak masado kiba na thak nikpa haibado oirabani. Adubu ngay haki matungdadi taram libado amuk chap lepre. Tanjado da tampa wakal ikan kantadana kiba na hinmanduna imong dadadi changhoragi kanna. Makuna lardendo sina paiduna amang sangit hongdo fathang tui. Aduga hanna tunan nagyet amatiyeng dapamakay sumtring na sienboy kaybo set bahawi.
ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯣ, ꯇꯝꯐꯥ! ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯎꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯏꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯊꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯗꯣ꯫ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯏ, ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯠ ꯐꯝꯊꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯒꯨꯝ ꯀꯤꯃꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯔꯣ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯀꯩꯒꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯔꯤ, ꯃꯩꯁꯨ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯩꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯤꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯁꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕꯅꯔꯥ ꯀꯅꯥꯃꯗ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕꯒꯨꯝ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤ, ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯄ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯀꯅꯥ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯒꯦ? ꯀꯅꯥ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯒꯦ? ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯣ! ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤನ್ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯝꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯣꯠꯄꯤ ꯐꯨꯖꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯆꯪꯗꯕꯅ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯜ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯖꯤꯡꯒꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯍꯣꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯂꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯞꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯣꯝꯗꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯥꯛꯇꯕꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯗꯨ ꯏꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯦ ꯐꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯂꯩꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯐꯥ
ngarang di masa ngamdabagi mawong mataw amata ukidi. Adun Wanglensu mapukningda karibu tawkrabano atsinba thabak layramgadra hainasu thajadi. Khanduna layri. Ayuk nga nalaktrabasu nungthil numidang wairam lakpa yai khanduna Wanglensu ngasidi mana oina angangsing adugi sak ensang thongli. Satrasing adusu ngasi tampha laktabasida mapukning inong nungay sadabagong tampagi wari saduna lay. Amuk-amuksu tampha na lakadaba lambi aduda senthoktu na yingibani. Adubu numidang wairam oirakadurabasi phawba laktabasidadi Wanglensu khajik singnaraduna babuda pau pikri. Babusu thintadi schoolda thuna maklai. Wanglen haibadagi babuga loina na makoy ani numidangduda tampagi mayum tamnalai. Sumlak pa na yaurabada yumdugi mamangda leplaga babu na kaurai. Ima! Ima tampha! Ima! Ima bulay tabro! Siya haida na hanjan kaul. Adubo tampha di kumlakti. Thongado suluandi. Kasik hangtok tu nalay. Maduda babu na Wanglen da onsen do na hairi. Wanglen. Ay koy ni mong damuktang sangusi. Ima si masangam drada na layribra amuk da yengu silaw. Wanglen su. Hoy. Hayda na makoy ni tampagi mong tam na sanglagli. Sanglak to na yeng bada tampadi magi kada sulayramdri. Sakum da yengi layti. Yum da su sintung na tira basu tampadi laytri. Wanglen kitang singna na hairi. Oza, karino'y madabu, kadayda satkiba sana. Yung si sulon ba nati, tong fawating jalamdi. Aduga imana tong bagi famong sisu, ngarang kangkal taki badagi ugatri pamali. Kangkal la siya dumaktado na layrami. Karino tawri ba sibo? Imado tabag sa toki ba oira basu, imong sige pibam sibo karino. Babu su masada sing na bapaurak labani. Aduna wakal kalaga tap na hairi. Hoy niya, Wanglen. Ima si kariyaru tabak layban. Imagi ni haibada kanasu layban ati. Kadayda butchat libasa. Ayga imaga asukkoy na loy narakbasa. Asigo mamatawdi ay amukta su tenadri. Laykay gitawdo watok tokba yawrabasu hana ingonda natragana nangonda hayram mangaktan. Pari. Ay koy ni sumayda sum layba na di kanaro. Tangnabada layba mising da hangsi. Wanglen. Hoyoza. Aduna parani. Asway pawtoglaga imado tirorasi. Si hay na duna makoy ani yumdudagi thorakli. Makoy na thorakpada yumdu fazana thongado tingjen birami. Sum thoraklaga babu na yumdugi akoy bada hay fetang yengam. Ingam si haibadagi makoy ani yumdugi yenak haluka jangduni yengi. Ngarang aing tampana tadaramba larten na do kairaga laymayda taduna layribada uri. Madu ubada babu Wanglen na fat yengi. Wanglen suado mangay ipapakat na babu di yengi. Makoy ani yaman amada ngehak yengnay. Wangang nadrabasu makoy anigi wakalda bakat pacharang na bapaurak labani. Tampada kari kudong tibaga tokrabasa no kanduna. Wakaldo sarang na namangdo ng ihaklay. Babu masado ifing-fing na iyanakado dagi thorakto na taha-taha tonggalom da siyan thorakpan. Wanglen su babugi matungdi inarai. Makoy anigi matawdo tampabu tiruragi haibagi wakaldo siyan thorakpan. Adubo tanjado da tolen tampagi tonggalgi hek tangna na layba tonggaldo da karino tabak ama tawdo na layrami. Madu ubada babudi ingam nga yengi. Maramdi tampaga tangnariba yumsi mi laytabani. Ado na ngak ngiyeng liban. Ado po Wanglen di nahan tampa na mangonda miyama maga yumtang na bada layba laklay hayram kibado kang ningning singlak na. Tolenda no sendo na hangli. Kura, ima tampado po nga sige ubi kibra. Tolen nga say makay makoy anida han na yengak panati. Ado po tampa palagpasida di manatawram libat habag to chap lip laga. Wanglen di yengkalai. Wanglen su amuk hanjin na hangi. Kuraga hek yumtang na nalayriba yum sida layba ima tampado. Ubi kibra hangjabani. Kura,
Ngasigiga kadayda ubikibage wahangdugi paukhumdi pidana tolen makhoi anida munna yengduna hangai nakhoi anina kana kanano tamphagidi macha amashu amata laite haiba taina hanglakliba wadu tabada babu mami sukna singnaba mityengda tolende yengai aduga mahaki manak nang nasangsinduna babuna madu hangibadu karigino hangliba wa sida khumu Ngasigi imadu ukidabra singna hayo. Babugi maungduda tolendo ngaihakti kumde tumilay. Magi matawduda karino haidana wanglensu singna na yengduna lay. Adubu babudi henanak na tolengi manakisang sinduna hangi. Kaiduragi kumbiri basibo. O singmudu hayrone. Tolensu tumin na layrambadagi mamaido fatnon kalagduna babuda yengduna hayrai. Ay bunga. Tampa haibadu aidi masakbu fazana khangdene aidi yumsida honglakpasu kuidri oho sigi yumsida nupi ama laibadu tampa ko boire aidi ma ude hojikta isu napi khara phangi haidana thorakpada ngairina tolengi wasi iya yadi pangangda ngangba pangkhomda khumbagi mawongi ngasaina amuk yamna khangbagi mawongda tampagi macha masu amatta laitabadaini haini hek hai aduga hausingna amu masak phachena khangdi hairi aduga magi matawsisu wa ngangbada asengba mangangdaba munna khantharaga kumbadawna su tawre aduna babuga wanglengadu tolensida singnabam yengi adubu achumbadi khangdabana ka hena hangbasu yada makhoi ani tumillai tanjaduda tolena adudi aisu yumda sangagene ko numisisu taselakadawre Si hairamduna tolen thongaludagi mayum tamna sangkre mana sangkhibadu babu ga wanglen gana munna yengduna leihori makhoi ni yenglibadu khanglabra karino tolen su makhoi ani da hande ngami aduga imung tamna sangkhraga thongdo lonchanki ashumna singnaba banga loina na makhoi ani su mafamdugi thorakle aduga tamphabu leikai sinba tungna koi thiri adubu fangba kaubudi laiti laikai miyamdusu tampha mangkhre khanglarabada makhoi su thiba yauri adubu numiti sumta silakpana makhoi su hayeng phajjana thirasi haina duna lairi adubu babuga wanglen kadi numit tare haibaga khangdaba makhai tampha bu sinba thungna thiba lepti dubu fangmallaktrabada makhoi anisu boarding da laihoriba ngang singdugi khallaga wakhalwana school da halakle angang singdo makhoi mathanda lehorabasu yam gyan ta na sakhumdu da famlaga mai thagatuna makhoi masel ikoi na famduna tomin lairami wanglen changlak pu ubada naubana hana fuk hagatuna hangai oja imala abo ai sak yam lame sak thongase kadai no imadi kai lehorage Wanglin su naubagi makok tu da nalaga hairi. Imado masanga maudreni. Ngasidi ozano ina thongage ko. Babu su senglak tu na. Angang singdugi manakta fami. Masu wakhaldu wana ayeng bama da iyeng laga mangduna nai. Rakes na. Oza. Adudi imado yumda mathanta lairamani. Yamna nungayramoy bo. Wanglin sor sango kondok tu na tapna kumni. Hoy, nungayramoy. Suresh na mo hangai. Kayam kan na ngamdribano sa. Wanglen. Yam na kan na ngamdabadi na tida. Nauba na. Oh, adudi hayeng lakadra, imado. Handak di babu no ay nakumni. Lakani hayeng di. Soy da na lakani. Nga sidi ay sunak hoy gapun na sida laytari. Noy buka injang saningi. Nauba na. Ay di yen su saningi, irum su saningi. Babu na, thongsi. Ay layru kige ko. Nauba taha mo hari. Yarani oza, noy na thong badi saning de. Ima na thong bat saningi. Ngarang ay na ima da hay kibane. Hayeng ima na lakpada ay ge yerum ga yen ga soy da na pura kani. Ima na magi sel mayam lay ay ge laybi ni hayrami.
Anangdugi wadu tabada babu gawangin gadi wadi ngangda mamita piraya chelakli. Makoyani wakalda tasing na warabani. Ikang kangawda mafam marang kangdana tampana tiba fangda mangki basida. Kadayda karam na layrambani kanbada wakaldo yamna wari. Masyado bakit pa faurabani. Kari-kari thoglamgadaba kanduna. Adubu angang singadudi kari kangshaba nattabanina. Sures na hayrakli. Adudi aykoydi hayeng yirum thongbasu yen thongbasu sadorene. Nungayreda. Ngasiday sara hendo sira kangdeda. Rakesh sonokduna hayrai. Hoyni oja. Yareda saka thonguranu. Hayeng pajjana satharasi. Imana yen thongbodo haubani he. Ngasiday hauna haraureda aydi. Si haydana makoy masil nukminari. Adubu babuga wanglen kadi wa matangang kidri. Asum tauna. Makoy anisang duna sakto thongli. Loirabada angang singado pisaraga ngasidi nganta na dumtumhalli. Aduga makoy anina tampagi maramda kadayda layrang manihayda na wak na duna layri. Nakalamarom duna tolen. Wanglen ko'y satkrabada masado laytada ba paurakli. Babugi matawdo da akiba paurakani. Aduna imungdo sangduna layriba tong na using suloy na magloncheli. Aduga yumdugi kwaidigi kachinda pitrupit na layriba kaado tamna lakli. Aduga tongdo tap na hangduna kamanumado da sangay. Ampado kapayaba kaplamlaga waraduna tumduna layrami. Tolen tampagi manaktam na sang silagduna masanom duna hawdoi. Tambasu masanom lakpadudadi kangpre kang na fukawgalai. Aduga mamit duna tolen di ngay. Tolen bu ubada tampa ngak na yeng duna makolnik na hayrai. Tadadi kamdaw na mapamsida. Tolen nok di sauksu saudi. May tongdo sapting na tampa di yeng duna. Ibema. Nang si Aina mafamsida pagayaw na pajinto na tambadi nati. Nang nangarang ay nalay sana rin ay mapalda toglakpadagi. Ay hilayama na nanguna tamna doon na layamli. Maduda nang say laymay dawan tado na tado na layambadagi. Ay na nang bumafamsida pusindo na nang bugyan tana na bakan no ko nakibani. Adobo nang di kya na dumagtarak hitredo. Adum na nang na mapalda wan tado na tado na layrabadi. Mina ukraga nang na tenga kiba ukiba singdo mayam na tamtokrabadi. Ay ngonda singnarakani kanduna. Nang bu ay na niya gyan tarak ning tina haydo na wari sagi kalambali. Adobo nang na ay ngonda minamdo na layamli. Nanggi kanasu layti hayraga. Nanggi nasana nang buti balaklamli. Aduna makoy na ay busu singnabagi midyeng tiyenglamli. Kihalam libani niya ay ngonda. Aduna usikti. Ay na nang bumafamsidagi yung natadok laroy. Nang nanasasing aduda tamlaga ay busoy na hatke hayragan. Ay na tawagay kanba tabak amatapaw ba tawa fanglaroy. Aduna nang ngasidi warawaragan. Nang naingonda oy da bangang duna nanggi kanasulay ti haizin kiba duna nang ngasidi siba taba ni ibe mo. Liba may thong aduga haydorak liba wahay aduga di kwantong na chana daba haybado oy. Wadu taba da tampadi masado tacha daba na loy. Aduga kiba na suloy. Adubu pum na makhang silaga matway di hingdaba yadi kanduna dolenda kaptuna hayseray. Tada ay kanada su haydo oy. Ay isa sulay ti tada. Ay buti balaklam libado ay nasak tong batchat pa iskulogi oza singoyrang gani. Ay budi happy ganun tada. Ay kanada su hayseroy. Ay butadok piyo. Sumna hayserabasu tolendi karisu tawa sada bugum tumilay. Magi matawdo uraga tampadi hini kiba pakat pa paurak laduna mabukan binaba koiraw lauduna kadugi mapalda sento kikitaw. Adubu tolena tampabu makong kauduna kadu damuk incheli. Tampasu kadu ikasinda yay sinduna tay. Tolena hausik di masakto akiba saktam lauduna angaw bugum hayrakli. Oiroy ni biyama kanaroy. Nang napana honarabasu nang ngasi taway hingbadi oy toktabani.
si haiduna tolen tampagi manak tamna sangsilai madu ubada tampa masadu nikna tolen gi makhongdu konduna haijarai tada adumna tawbigano aibu hapigano ai kanadasu haidokjaroi ai kanamtada haijaroi aibudi kanbiyu tada adubu tolendi tampana kaptuna haijaribadu tada khai amuksu tampada makhongduna hanjin kauksili tampa lau sungamda tolengi makhong konduna hanjin mabu kanbina ba haijari adubu tolen hingsabagi matau lauduna minung siyamata laita tampabu tap tana phuraba matungda makhauri metuna hatokli hausikti tampa yamna wana kaduda asiba haksang oina taduna lairi tolendi amaiba ma oibana magi yumda asiba ma lairi haibagi karisu akiba fauda enadum harauna tampagi thawai sibu mahakna sananing mongda sanarage khankri asumna tolen kadubu amuk thonglon silamdaba matungda adumak thokri tampagi thawai dudi asuki matik ningamdana kapchaduna khudaktuda school tamna satkirami school adi hausik ahingi matam oirabanina angang singdi loina maktumna khrabani wanglenga babuga suwari watai khara sanarablaba matung tumthakiba kuidri aduna school do misik mirau kol tadri isik sikli matamduda khanghaudana school do gi saksangduda kanagumba malayduna sain sang thongbogi mawongda kolik singdo krong krang tauduna lengbagi makol taba horakli siksikba hing oibana kolik sing lengbagi makol do mayek singna tai dubu school do tumduna layriba satra singdugi maraktagi yan hana naubana hana taraklam makol do tabada angang naga oibani naubadi harauna senthoraktuna sakhumduda sensilai aduga koirai layduna yengli mana khallibana nongalamdaida tampana hek lakpadu lakla male khanduna senthoraklibani adubu sakhumdudadi kanashu lairamdi maisu thandi adubu sakhum madugi amamba marakta kanagumba masap yungna leptuna laibagi mamidu ubada naubana ima haina kauduna maidusu phathali adumna mana ima haiduna kanna kaukibagi makoldu tumduna lairamba babuga wanglengana sutaraduna fuk haugatli aduga haunaruga tauda mapalda senthoraktuna sakhumduda senselai adubu sakhumdudadi nauba mathanta falama thaduna famlaga kanagumba maga wari sabugum noktuna lairami magi mataudu ubada wanglen prap changsinduna naubu kawi nausu wanglen yengkhalaktuna hairi oja ima naba phare naubugi wadu tabada wanglen ngakna hangi kaino nauba nangna haidubo kaino nangna sida kaidoramiba naubana ai imana sak thongba yengambani imana ma naba phare haye aduna aigi yen thongbire sumna naubani hek haibaga mafamdu yen thongbagi manam namba haurai manamduda babu singnana naubugi manakta thuna sangsilaktuna hairi nauba imadi kadai lege nauba sumagi manakta thariba fanduda makhut thinduna nokfe tauraga kaino oja imadi sida phamisidi imana yen thongba loidawre khut hamu haire ai dada sing kaurukhige ngasidi yamna haurani si haiduna nauba fuk amuk haugattuna sakhumdudagi thokige taw adubu babuna mabu ta pharaga hairi nauba asingbugi imadu asida phamaga leibra naubana lei oja sida phamisidi imana ojada yengaga leire angangdugi wadu tabadadi wanglen babudi yengai babusu angakpa akibamgi mityengda wanglen de yengi arigidi ngakloi makhoinadi tamphadu ubanati aduna makhoisu kirakladuna naubu fat pangkhatlaga angang singaduna tumduna lairiba achaubu holaduda sangakli manung yaurabada wanglen sor thabe honduna kainoza tauriba matausibo sibu kari oidoino imadubu tasengna babusu masadu laitadraduna wadu kumpham khangda tumina lai tanjaduda naubana a oja ima si thong mapanda lepaga laire haiduna nauba mapalda yengduna makhut khatlaga ima mapalda lepido kaigino chango haiduna nauba mapalda thokige tawi
Adubu hantakti babuna naubu phajinduna thamkri. Adubu naubadi kanna lauduna tamphabu ima haidana kauri. Manadumna kaubogi makoldu tabada tumnuna lairamba angangsingdu suloinamak haugatnarakli. Tanjaduda makoina lairiba holdugi akoibada tamphagi khonjelna yamna ningamna kaplaga koi chatpagi makol tarakli. Tarakliba makolduda lairiba angangsingdu kiduna makoi masen tasinaduna laikri. Wanglenga babugasu tawrakliba matawsida kari tawgani khangdraduna angangsing adugi manakta laiduna makoibu thiamli. Adubu kaplam madu sap among lekpraga sakhomdagi koliksingdo amumtang oina laymaida takhibagum makol hauna tarakli. Handakti angangsing adu kinaduna kappa haurakli. Babuna, Wanglen, kari tawni sidi, kari no tawriba sibo. Wanglen su angangsing adubu thiamduna hairai. Sisi, kari su tawrusi, kapkanu, ozai khoi lairiba sidi. Sumna angangsing dubu thiamduna lairingai angang ama mayam maraktudagi kanna laurai. Adumna laurakpaduda Wanglena, hai kaidawre, adu kanna lauribadudi. Angang adu kina, makhutna. Paliba thongnau singadugi maraktagi thongnau amada makhut thilli. Mana makhut thillibadom na makhoi miyam loini hingakpani. Uri, thongnaudugi wangmada tamphagi I thangdana ngauraba kuchu aduga mamit na musin muduna nokfiat tawraga makhoi mayamdu yengduna layramli. Saktamdu ubada angangsingdo kanna lauduna kappa hongnarakli. Wanglen su saktamdu ubadadi kibana tawfam khangda lairi. Babu su adu mangai kiduna sap yungna leptuna laikri. Ngaihak adumna layramlaga tamphagi noklamba saktamdu hanjin kiduna tapna kappa horakli. Makhoigi mamang magtadai seng na uduna tawrakliba tamphagi kiraba matawduda angangsingdudi phana punabang namlakri. Kanna kamnarakli. Asum tamphagi saktamdu kaplambadagi amuktang kanna lauramlaga mafamdudagi mangki. Mani hek mangki baga naubudu ikhang khangawdana mayam maraktudagi yamna kanna senthokri. Wanglenga babuga su mafam marang khangda naubu tanarakli. Angangsing adudi kiduna makhoi masen kaptuna lehori. Asum tanarakpana naubu kanna sen kiduna tolengi mayum tamna sensinkri. Babuga Wanglenga sungak na magi matung innaduna tolengi mayumda sensilai. Adubu makhoi na sangsilakpadadi angakpa na pithankri. Makhoigi mamang magtada tolen na laitin gi oiba polam seram ching thamlaga magi mamangdana tamphagi thawai adu kaptuna lairamlibadu uri. Madu ubada babu hausikti khanglabagum masadu akibadagi sauningbada olaktuna parap changsilaga tolen bu chingkhali. Aduga mafam marang khangda waga amata haida phuthaba horakli. Tolen su makhoina khangawdana laklaga tawrakliba sida gyan mena maita tahaudri. Adubu madi haloirabana makhutti hanba ngamdri. Tanjaduda Wanglena senthokiduna laikai miyam tananaba koi senduna lauri. Mana laubudu taraduna laikai gi miyam du sutumlambadagi haugatnaraktuna loina magthoknarakli. Asumna Wanglena miyam dubu tolen gi mayum tamna puduna lakli. Babuna tolen bu fuduna lairambaduda laikai miyam sangsanduna khamtoi. Aduga maram hangnarakpada babuna wari pumbatamli. Wari singdo tarabada laikai gi lakliba miyamduna tolen da phuduna hangbadadi tolen kari sukhangdi haidana dumakhumduna laikri. Adubu mana manam kanduna kayam kangani mayam sangduna phuraga kanna hanglakpadudadi upai laitraduna tolen thokiba asengba pumnamak loinamak haidorakli. Wari singdo hektabaga Wanglen sensanduna tolen hairiba kaduda thong hangdoktuna yengbadadi uri. Tamphagi asiba haksang taduna lairamlibado. Madu ubada mayam pumnamag sap leptuna ngakna yengduna lainari. Naubadi tamphagi asiba haksang du ubada kaptuna sensilai. Aduga ima kauduna hena uraw tharaw kapli. Angangdugi matawni tamphana siramliba matawduna
Laikai miyam amadi babu wanglen makoisu khangba ngamda kablakli. Adubu kari tauni. Tampagi asiba haksangdu mathau mangampang thokiba tabani. Adubu sauraba laikai miyam duna tolen bu faduna hatlage tauni. Adubu halsingna khamdoktuna tolen bu pulis tawaina sinaki. Asumna tampagi mathau mangampang thoknaba laikai miyam du sema saba loirakli. Babu ga wanglen gadi mapi kangkidri. Tampana wana khanglam gadabadu khallubada makhoi thamoi puba ngamda kaptuna lairi. Asumna tampabu poloina ba tawrakpada. Boarding da laiba ngangsing naubasu yauna tampagi haksangduda makhut macha sing aduna nan duna ima kauduna kaptuna laikri. Makhoi gi matau sing adu yenglaga ahal lama lairiba singdu kaptaba yaudi. Wanglena machilda su solai. Laibak tina wana ningamduna sikrabi ima. Nang nungay nila yuko. Nasama yamna nang budi kaupo ngamlaroy. Asyum na matamkaragi matungni. Tolenso masagi maralduna hasi tawduna khatkri. School suwa na ubasak CHAKTHONGBI-EMA thamduna hanagi matawda hanselak na bagkan na hotnari. Adugo pom na makhongduna su angang singdugi thamoy dadi tampabu kaubo ngamda ningsingduna latuna laikirami. Matang asida CHAKTHONGBI hairibo wari se mapungpana loisinjay. Aroy boy na bikas NBS na mayambo kurum chari.